Malanga lamahle, sinemukele etindzabeni tasemini lethelwa ngiyomsakato wetitfombe Eswatini TV. Libito lami ngingisamkelisiwe ngwakakhoza, ngihambisana naye Mbongwa Dube, kanti nginaye Nancy Wendlangamandla etindzabeni tetfu temidlalo. Nendi, tindzaba temidlalo titsini lomuhla? Samu, nawe mbukeli, tindzaba temidlalo lesiniphathele tona lamhla ukuthi nge-weekend bekudlala yona i-SRIC Monthly Mug. Sitawuva ke, Samu, ukuthi ngibani lo bengishampagne kulomdlalo lona. Sitawuphindzeke kuletibuya ngaphandle kwelive, sitawuva ukuthi inhlangano leyengamele kudlalisa umdlalo webhola eAfrica ithini, ithi njengoba sathi ukuthi kulahleke i-AFCON, indzebe, Samu, ye-AFCON. Sitawuva ukuthi ithini ke lenhlangano kulo live leGibhithe. Ngicabanga sitatfola kahle ngesikhathi sato temidlalo. Siyabonga kakhulu, Neli. Malanga lamahle, kulesikhathi samanje sivele sigijime nato tindzaba tetfu. Liphini landvunankulu Impunga Themba Masuku lingenele umsebenzi wekwemukelisa kudla kubantfu labadzala abangaphansi kwenkundla yaseKhubutha. Kanti kulo msebenzi Masuku utawuphindza abuse umsebenzi wokwakhiwa kwendlu letawakhelwa umuntu lomdzala lohlupheke kakhulu kule nkundla. Mbukeli, ngila enkundleni yaseKhubutha la kunemsebenzi khona wekutawumukelisa bogogo nabomkhulu kudla, kuphindze-ke kube nemsebenzi wekuhlaba lisoyi lapho khona kutawakhelwa umlomdzala indlu. Kanti lona ngumsebenzi lochutshwa ngemalunga ephalamende lakhetfwa iphalamende ukuthi atawunaka kakhulu kunakekelwa kwebantfu labadzala eveni laseSwatini. Lekulikomiti-ke leliholwa ngumhlonishwa wayo inkhundla yalapha eKhubutha, umhlonishwa Mlamuli Mabuza. Kulo msebenzi-ke kunemhlonishwa liphini landvunankulu Impunga Themba Masuku, lenaye ayingcenye yalo leli komiti lelibuke kona kwakhelwa kwebantfu labadzala tindlu nekubanakekela nje bantfu labadzala kuto tonke tinkhundla telive laseSwatini. Kanti-ke silitfolile litfuba lekuthi sikhulumisane naye sihlalo walo msebenzi lekulunga lephalamende lenkhundla yala eKhubutha, umhlonishwa Mlamuli Mabuza. Asesimuve-ke Mabuza achaza ukuthi bawuchuba njani lo msebenzi wabo ngekuthunywa ngiyo iphalamende. Simalunga sitayibambisa imbumbe yomhlaba ukuthi kufika 2022 sonke sive lapha ekhaya bogogo nabomkhulu babe sebanato tindlu phela. So bekule maviki aphelile nje besisenkhaba, so namhla sesingelapha eKhubutha nakhona sitodistributha futhi nama-food parcel lakhona la. Nasisuka lapha siyohlaba lisoyi ngala ngendasi kulomnye mkhulu wakamathebula nakhona lolola endlini lengasiyele kahle. Kuningi kakhulu umsakade esibuka kakhulu, especially siye sikhethe noma gogo noma umkhulu esikhathi sokuhlala yedwana noma bababili noma ukhanze isimo lapho khona simatima kakhulu. So siye sizame lokhu sinasakha le ndlu, phinde kube ne-backyard garden, phinde futhi kube ne-water harvesting yelithange ngemuva letamsita kusakhona ukuphila. Bogogo labanye labatawemukela la bafaka ekhatsi gogo lena Mathunjwa lekaneminyaka lengu-91, watalwa-ke mhla lulunye enyangeni yengongoni ngeminyaka wa-1929, lochazile naye nasikhulumisana naye ukuthi wekutalwa emkhwakhweni emnceleni nelive leNingizimu Afrika. Uthi-ke uyise wakhe wafika eSwatini angumuntu loshumayela livangeli. Umbonga-ke kakhulu umzala wetinsuku ekuthenini amgcine aze abe neminyaka lengaka. Kanti-ke liphini landvunankulu Impunga Themba Masuku litayetfula inkhulumo yalo la kulo msebenzi lona ngendzaba yekunakekelwa kwebantfu labadzala, lekungumbiko kwembukeleli asitakuthulela wona nakanjani etindzabeni tangensimbi yesikhombisa. NginguLington Kule, ngibikela indzaba teSwatini TV, ngila enkhundleni yaseKhubutha. Sihlalo elibandla lelibuka umkhuhlane COVID-19 emasontfweni, uMbishop Samson Hlatshwako, utsi kukhulelwa kwemantfombatana asafundza sikolwa kubhebhetelwe kubhedvuka kwemkhuhlane COVID-19 lapha eveni. Hlatshwako utsi kubangwe kutsi linyenti lalamantfombatana bangakhoni ukungenela tinkonzo tabo letibafundisa ngekutiphatsa lokubhekekile. Kwandza kwemibiko yekukhulelwa kwemantfombatana lasafundza sekukhatsate sive, ikakhulu litiko letemphilo. Umbhishobhi Samson Hlatshwako, longusihlalo welibandla lelibuke tindzaba te-COVID-19 emasontfweni, utsi bafundisi bangadlala indzima lenkulu ekusiteni batali kutsi bakhulise bantfwana ngetindlela letikahle tekutiphatsa. Lokhu sisho sisola le COVID kulokunye kulemthetho lekhona leshayiwe shaya umhlaba yonke ukuthi bantwana basashaya, kusifaka sandla kakhulu kubantu bethu, labantu bethu lesibadala kokude, labantwana bathi abadala manje, ngoba phela umntwana liBhayibheli langifunda Taga 23 verse 13 na 14 uthi ungesabi ukumcondzisa umntwana ngeliswati, lokumcondzisa umkhipha ekufeni, lokuthi umntwana ungamshayi noma ngayini, umcondzise ngeliswati. Imithetho emakhaya, likhaya nalelo khaya linemithetho yalo. Uyashaya umthetho mntwana wami, bantu abami lakhaya kwashaya sikisi niphela khaya nonke, kude lo tawufika ngale kwasikisi. Nangabe lo mntwana uyachubeka, umfana intombazana kuyafanana. Lakithi ngaba sikho thina besishayela umthetho emakhaya, kwahwalala ufuna nonke nibeni la. Manje umntwana akabe uyeca lo mthetho, ngeke mos bangishaye, angangishaya babe, angangishaya make, ngiyambopha. Angeke ukuthi umntwana uthi umntali nakunabo babe lomncane, kunabo make lomncane, kunabo gogo, kunabo malume, kufuna babuke. Lokukhulu ngiyagcizelela ngilothi bomntwana akasathishaywa. Umbiko wenhlangano yakamhlaba yetemfundvo, tesayensi netemasiko i-UNESCO uvete kutsi emantfombatana langama-67 kulayinkhulungwane ayakhulelwa, lokukhulisa sibalo semantfombatana layekela sikolwa. Hulumende welive leSwatini ngekubambisana naletinye tinhlangotsi nakucala umnyaka wasukumisa umkhankaso we-Let's Talk campaign lohlose kutsi emantfombatana atfole lusito lwetempilo lwekutivikela ekukhulelweni kungakafiki sikhatsi. Etindzabeni kubika Sondomlangeni eMbabane. Bantfu labatiphisela tjwala emakhaya ngenxa yekungatfolakali kwabo etitolo basengotini yekutfola kugula, kanti lokushiwo ngumcondzisi wetempilo Dr Vusi Magagula lovetile kutsi lokugula bantfu bangahle bakubone ngemva kweminyaka. Bukhona vele ubungoti, ngoba lapha nje lasengitawutentela lento just because of lesimo lesesikuso, bese ngithatha le orange, ngithatha pineapple, ngakha lelo fruit. I'm not quality assured kusento le nginatha inganani nale le alcohol content, yabona. Number 1, number 2, kungenteka kube sekunema impurities lo khanza ukuthi nyalo asangangigulisi, kodwa emva kwesikhathi they may have effect empilweni. So into nje vele lenganama standards kahle ingoba ingoti empilweni yami. Awuli no want nje kucala bese nginatha into lengasisho nalokuthi kodwa lapha kwenteke njani. Akwendiwa abo expert laba kwentako, sesikwenta nje ngoba sibhanga simo. So kuyingotana vele in so many aspects. You can get poisoned, you can get into ikuxhwalise, and lokuhluphako some of these things akwenteki nyalo, ulimata lo mtimba wakho nyalo, uyabonakala 5 years later sincese bese sikhohliwe nange-COVID. So that's why you need to be careful. Umphathi welibandla lelibukete emakhono nemasiko kuleli eSwatini National Council of Arts and Culture Stanley Dlamini uthi noma live lawuphasisa umthetho lovikela imisebenzi yebahlabeleli bakuleli i-Copyrights and Neighboring Rights of 2018, kepha lo mthetho usengakacali kusebenta. Dlamini uthi lokhu kubangelwa ukuthi kusede imigomo lengamela lokusebenza kwalomthetho ema-regulations. Live leSwatini laphasisa umthetho lovikela imisebenzi yebahlabeleli kanye nalabo labanemisebenzi yemakhono i-The Copyright and Neighboring Rights Act of 2018 kuleli ngenhloso yekuthi le misebenzi ivikeleke futhi-ke bakhone ukuthi babhadalelwe emakhono nemisebenzi yabo. Kepha noma lo mthetho lovikela emalungelo ebahlabeleli sewashaywa futhi usebenta kuleli, kepha solo bahlabeleli bakuleli ababhadalwa kahle yimisakato naletinye tinhlangothi letisebentisa tingoma tabo. Umphathi welibandla lelibukete emasiko nemakhono kuleli Stanley Dlamini uyachaza ngetinkinga letikhona letikhinyabeta kukhula nekutfutfuka kwebahlabeleli. Kube nengcinamba letimbili letintsatfwana. Yekucala ingcinamba kwengilokuthi lo mthetho lona awukho la ngakithi, mhlambe kubo ka-arts and culture, lo mthetho ungale ka-commerce. So na ungalo ka-commerce kuye kudingeka ukuthi lamatiko omabili bese sayakhulumisana ukuthi ngabe vele kuze ukuthi labantu bethu le labakhulunyiswa ngilo mthetho batawusitakala kanjani. Yekucala leyo. Yesibili kube indzaba yokuthi nakwakhiwa umthetho kuye kudingeka ukuthi bese kuba nema-regulations ngokuthi lokhu kuyawusebenteka kanje, lokhu kuyawusebenteka kanje. Lokusho ukuthi ngiloko lokungenteki kule nishwana letimbili. Umuntu nje kungaba kudumisa, kepha ukuthi le hulumende lokhona, ikakhulukati letindvuna letibukela amatiko omabili, bathi tena ngabe bahlala babukisana babona ukuthi kungcono ukuthi mhlambe kanye ngenyanga lama letindvuna noma ke lama officials akulamatiko lamabili abohlahlala ateka lendzaba ukuthi ngabe angakwenta kanjani ukuthi kunonophe kusebenta kwalomthetho ngalendlela lokufuthi usebenze ngayo. Dlamini uphindze wachaza kutsi bahlabeleli bakuleli evikini leliphelile bebahlangene nendvuna yetemidlalo insha nemasiko kuyawucela kutsi indzaba yekubhadalwa kwema-royalties, lekuyimali lebhadalwa yimisakato uma isebentisa nome idlala tingoma tabo, kutsi isebentwe masinyane, ikakhulu njengobe bahlabeleli bangakhoni kusebenta ngesizatfu sekubhedvuka kwemkhuhlane i-COVID-19. Tindzabeni kubika Sonto Mlangeni, titfombe nguThemkosi Mavimbela Kalobamba. Inhlangano yebathengi kuleli ithi yawemukela umthetho lomusha wahulumende lothi timoto letingaphandle letike tasebenta, ledvume kakhulu ngekuthi ngema-Dubai, tawubhaliswa ukuthi tingene lapha eveni natineminyaka lengengci kulesikhombisa. Kanti inhlangano ikhulunyelwe ngusihlalo wayo Bongani Mdluli lothi banelethemba lekuthi uhulumende ubeke lo mthetho kuvikela bona bathengi kanye nemvelo. Lo mtsetfo wekungenisa timoto letike tasebenta, letidvume ngekutsi ngemaDubai, ukubeka ngalokusebaleni kutsi sekude imoto leneminyaka leyengca kulesikhombisa yalolu hlobo letawubhaliswa lapha eveni. Lo mtsetfo watiwa ngekutsi yi-The Used Motor Vehicle Import Permit Specification Notice of 2020. Lo mtsetfo lona uphume nalomunye lobitwa ngekutsi yi-The Imposition of Levy on Imported Motor Vehicles Notice of 2020. Lona mtsetfo ukhulumisa indzaba yetimoto letichamuka ngaphandle kwesifundza lesisendasi neAfrika, i-Southern African Customs Union. Lo mtsetfo lona utsi letimotolo leti letineminyaka lemine kuya kulesikhombisa letike tasebenta phambilini titawutseliswa imali lengu-6%. Sihlalo wenhlangano yebathengi Bongani Mdluli utsi bayinhlangano bayakwemukela lokhu. Siyinhlangano siyethemba lokuthi sicabangela ukuthi futhi ku in the best interest of live loku lokuwentekile ngetimoto. Gcineni kwakhona sibathengi siyati ukuthi betisita kakhulu futhi betisita ngendlela yokuthi cishe wonke umuntu lebekakhona kuba nalokuncane bekakhona lokuthi vele ahamba ayothenga imoto. Sengicabanga ukuthi-ke thina siyinhlangano sikubuka ngaleliso leli positive lokuthi sibuka ukuthi uhulumende ukubukele i-best interest yelive, ukuthi ubukele tingoti, wabukela ukuthi emigwacweni phela kungagcini umgwaco seyigcine seyiba overloaded kangangoba usutawukhandza ukuthi vele seyiyonakala. Mdluli utsi bayethemba nekuthi hulumende uyibukile indzaba yekutsi timoto nasetitindzala tibese tiyayihlukubeta noma tibese tiyayinyukubeta imvelo. Tindzabeni teSwatini TV kube yaThemkosi Mavimbela, anaSonto Mlangeni, eMbabane. Kuvalwa kwetikolwa ngenxa yekubhedvuka kwemkhuhlane i-COVID-19 akavimbeli bantfwana besikolwa labanyenti basenkundleni yasengemadla ngemphisi kutsi bente imisebenti letsite lengabaletsela inzuzo yemali. Kulandzela kutsi bafundzi labanyenti etikolweni basengakavuli ngenxa yekubhedvuka komkhuhlane we-COVID-19, labanye balabafundzi abakahlali phansi njengoba banconote kusebenta etitolo, etiphaza kanye nasetimakethe. Labafundzi bakhutsata balingani babo kutsi bangahlali phansi kepha kube khona labakwentako ngetandla tabo, lokufaka ekhatsi kulima tingadze, njengoba ematfuba emisebenti sekamafisha. Siyabonga, siyabonga, siyabona ukuthi uhulumende sewucalile, labanye bafundi babuyela ngasetikolweni, lokusho ukuthi nathi sebafundzi labasehlete emakhaya akusemadzemalanga mangakhi sisemakhaya. Ukhonile ukuthi acekise imigomo yakhe, avula lamanye amabhizinisi njenganyalo nje. Nami la kuma-mobile kitchen ngiyasebenza, so ngikhona le ngibhizi ngako nami sengithi bengivalile esikoleni. Kungaba kuhle ukuthi bafundzi bachubeke batibuke tincwadzi tabo, kwentela ukuthi nasetivulwa tikolwa, maybe lo mnyaka noma next year, but kube bati ukuthi lele bayokufundza lesikoleni bekungeke basolo bavuke emakhaya. Lisekela lathishela nhloko wakadvokolwako Freddie Johnson ukhutsate bafundzi kutsi nome basengakabuyeli esikolweni kodwa tincwadzi tabo bangatikhohlwa, njengoba lamabanga lasengakavuli asenekuvulwa nome ngabe kunini. Kungaba umusa nje kulabantwana ukuthi phela amajaha lesimo lesi siyendlula, kodwa lokumqoka imfundo. Noma ngabe emakhaya niyalekelela, niyasida, make sure ukuthi every day kunesikhathi enisibekako ukuthi nibuka tincwadzi tenu, ngoba noba nini uhulumende akasakhaniqela ukuthi nibuye esikolweni. Mani buye esikolweni, yibani bantfu. Labangakalahleki kakhulu ingqondo, lesati ukuthi kufuneka kufundvwe ngoba imfundo imqoka. Johnson ukhutsate bafundzi kutsi nome basalekelela batali babo emakhaya, kodvwa ababe naso sikhatsi sekubuka tincwadzi tabo kute bangalahleki kakhulu uma sekubuyelwa esikolweni. Lobika-ke Ndzebente Eswatini TV nguBhongosi Magagula kathokolwako. Belibandla lebafuyi balogwaja kuleli yeSwatini Rabbits Farmers Club bathi kumgcwa ukuthi bafuye etindzaweni letahlukene lapha eveni basebenzisane kude ukuthi batokhona kukhicita inyama yalogwaja leyanele ingachamuki ngaphandle kwelive, kanti lokuvetwe nguZanele Fakudze walo lelibandla. Bafuyi balogwaja lapha eveni bahlangene kutawukhulumisana nebantfu labafise kuba yingcenye yale bhizinisi, ikakhulu bantfu labasha, ngokubaniketa lwati lale bhizinisi nangetindlela labangasebenta ngato. Zanele Fakudze welibandla i-Eswatini Rabbit Farmers Club uthi kumcoka ukuthi bafuyi bakhone kusebenzisane bakhone kukhicitela live lakaNgwane ngaso sonke isikhathi. Fakudze uphindze waveta tinkinga abafuyi lababhekana nato ngesikhathi bathengisa. Sihlanganeleke ukuthi sibuye tonke letinfo leti sikhone kutenta kanye kanye, lokutawusita kwekuthi ekugcineni kwawo konke sikhone ukuthi sikhicite bologwaja labangule quality lefunwa ngule makethe, phindze futhi sonke isikhathi lenyama yalogwaja ihlale ikhona. Emahhotela nje sesiyayikhandza inyama yalogwaja, nangalesinye isikhathi etitolo ubohle ukhandza bamfakile logwaja emafrijini abo. But lesikunakile kwekuthi ngalesinye isikhathi utamkhandza, ngalesinye isikhathi ungamkhandzi, lokusho ukuthi le consistency lobukhona bakhe sonke isikhathi kusesene challenge. Nhlanhla Maseko lobeka ingcenye yalomhlangano uthi kuningi lakufundzile kulomsebenzi, ngakho-ke naye utawubuka indlela yokucala ibhizinisi afuye bologwaja akhone kutiphilisa. Inyama logwaja nayo iyakwenta ukuthi ube ngumuntu lophilayo kakhulu. Ngakho-ke nami ngithe ngingumuntu lomusha through lama-WhatsApp groups ema-invitations ngakukhandza kuhle kakhulu ukuthi ngibe ingcenye yalomhlangano. Ngitotivela mina ukuthi kuchubekani, ngingakwenta kanjani konke nalokufuya le migwaja, ngoba kucishe kuyindlela lelula nalengenteka futhi nasekhaya akudzingi tintfo letinganani. Leli bandla livetile ukuthi batawusebentela ukuthi bathengise ngelinani lelisetulu info lecucutelwa litiko letekulima, kanti-ke inhlangano yakamhlaba lebuke tindzaba tekudla netekulima i-Food and Agriculture Organization ithi kufuya bologwaja kudlala indzima lenkhulu ngekuthi bafuyi labancane balethe kudla lokwanele emhlaba wonke. Etindzabeni kubika Temalangeni Dlamini na Thembinkosi Mavimbela kaManzini. Thishela nhloko wesikole lesincane sasesithathaweni Ncamsile Mathenjwa uthi lisetulu lizinga lebantfwana labayekele kufundza kulesikolo, njengoba bangama-27 abafundi labayekele isikolo kulomnyaka lophelile, kanti bayimfica abafundi belibanga laka grade 7 labasengakabuyi esikolweni lonyaka, kanti sekuvakele ukuthi munye wabo ukhulelwe. Besikolo lesincane basesithathaweni elibonjeni sebavakalise bulukhuni bothishela labahlangabetana nabo, njengoba kunetinsolo ukuthi kunebantfwana labafundza kulesikolo labakhuthalele kulima ligwayi lelikhulu, lekusimo lesesibange ukuthi labanye bafundzi bayekele isikolwa. Lokhu kuvakele ngathishela nhloko walesikolo Ancamsile Mathenjwa, lophindze waveta ukuthi bafundzi bebantfombatane labalishumi nebafana labalishumi nesikhombisa bagcine bayekela isikolo eminyakeni lophelile ngesizatfu sekulima leligwayi, kantsi labanye babo bayekele kufundza ngetizatfu letahlukene. Inkinga kakhulu yalokulima le emaweni ngiko lo lokusithathela abantu i-attention yebantwana bale tikolo letimbili, le high school nale primary. Ukhandza ukuthi vele nyalo nje bahleli isikhathi eside emakhaya, so babuke nje ukuthi sesiyaphi esikolweni, ikakhulu labafana baba engaged, baqashwa kusukela kulinywa kuheshwa namahlathi toti harvest. Ukhandze ukuthi vele le level of absenteeism inkulu kakhulu nale late coming, noma ke safikile la sikolweni ukhandze ukuthi lo mntwana buyetela udziniwe ngalokuthi bebanqutha, so sekuyakhompyutha lokulima nale education. Bonoyinkosi Simelane loyingcenye yelibandla lelifundzisa ngekunciphisa kwandza komkhuhlane i-COVID-19 elibonjeni uthi lena indzaba yemaphoyisa latayisukumela etulu. Kusebenziseka nekudlabhatiseka kwetidzakamiswa kuletikolo letingala kubonakala kusetulu. Singemaphoyisa siyakuthatha, kufanele sikusebente ngendlela yakhona. Lapho kumele kuboshwe khona abantu, sitawukwenta lokufanele. Sisifundza nje lapha eLibonjeni indzaba lesitawuyisebenta lena masinyane, njengoba siyithole khona lamuhla ukuthi kunemonakalo lokanje, singeke sikuvumele. Simelane uchubekile wathi ucela ukuthi imimango ibabambise bangemaphoyisa kulwa nalobucala. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, titfombe Ngithemba Shabangu, esithathaweni. Malanga namahle, kulesikhathi samanje sawubuka tindzaba letichamuka ngaphandle kwelive. Emaphoyisa achubeka neliphenyo lokufuna abantu labachubeka njalo nekubulala emahashi eveni laseFrance kusukela ngenyanga yeNdlovana kulomnyaka losedulo. Lokubulawa kwemahhashi eveni laseFrance kwacala ngenyanga yeNdlovana kulomnyaka ngesikhathi kubulawa emahhashi langu-30. Imibiko iveta ukuthi emaphoyisa kulela live achubeka ngekwenta luphenyo, kepha acele sive saseFrance ukuthi bangaphatamisi lolu phenyo ngokufuna labantfu lababulala lamahhashi. Kubikwa ukuthi labantfu bagcine kwenta lesento ngelisonto ngesikhathi lenye indvodza ibika emaphoyiseni ukuthi kube nebantfu labahlasele emahhashi ekhaya kakhe. Emaphoyisa avetile ukuthi sebatfole ukuthi labantfu ngemadvodza lamabili langatiwa ukuthi achamukaphi, kepha basachubeka ngekwenta imitamo yokuthi batfolakale. Lokubulawa kwalamahhashi sekubange umsimvo lomkhulu kulela live lesekwente ukuthi lihhovisi lelikhulu lemaphoyisa i-France Intelligence nabo bathathe sinyathelo ngalendzaba. Banikati bemahhashi eveni laseFrance bakhatsatekile, kanti emaphoyisa bakhutsate ukuthi bashayele emaphoyisa uma babona ukuthi kukhona lokungahambi kahle emakhaya. Letibuya eveni lase-United Kingdom tithi indvodza leneminyaka lengu-27 iboshiwe ngemuva kwekuthi lendvodza igwaze emadvodza lasiphohlongo kulela live. Imibiko ithi munye walabantfu bese uyashona, kanti-ke labanye labasikhombisa balimele kabi kepha batawuphila. Kubikwa ukuthi le ndvodza ihlasele lamadvodza ngelisontfo ekuseni etindzaweni letehlukene edolobheni eBirmingham. Emaphoyisa kulela live avete ukuthi tindzawo lapho khona kwenteke lobucala titawuvala kusukela ngemsombuluko kuleli viki basachubeka neluphenyo. Kanti-ke letibuya eveni laseNigeria tithi seticalile kuhamba tindiza letichamuka kulamanye emave, ema-international flights lebekamisiwe kuvikela kwandza kwemkhuhlane i-COVID-19 kulela live. Bantfu labahamba ngetindiza labachamuka kulamanye emave kubhekeke ukuthi baphathe timphepha letikhombisa ukuthi bete umkhuhlane i-COVID-19. Ngekusho kwembiko leqhamuka emhlanganweni lebuka kubhedvuka kwetifo i-National Center for Disease Control, ithi bantfu labatfolakele banemkhuhlane i-COVID-19 kulela live bangu-55,005, lesebaluleme bangu-43,013, kantsi lesebasishiyile emhlabeni bangu-1057. Kubika Temalangeni Dlamini, titfombe titfolakale ka-France 24, DW kanye ne-VOA. Nguvusele ngwane lomuhle, ngikwemukele tindzabeni takho temidlalo. Libito lami nginguNelsiwe Ndlangamandla. Singene kuto tindzaba. Sandile Chonco nguye champion wendzebe ye-Eswatini Royal Insurance Corporation Monthly Mug yenyanga yakholwane. Lo mdlalo bowungenelwe badlali labangu-64 eMbabane Golf Course. Indzebe ye-Eswatini Royal Insurance Corporation Monthly Mug yenyanga yakholwane beyingenelwe badlali begaluva labangu-64. Kule ndzebe lekhombe kuba nebadlali labaningi lebeke bayiphakamisa phambilini ibone Sandile Chonco ahamba embili. Chonco uchazile ukuthi ujabule kakhulu ukuthi uphakamise le ndzebe, kodvwa usitwe ukuthi acale kutimisela kusukela ekuseni nayicala le ndzebe. Kudlala ekuseni ngekubuka leli langa lanamuhla, Taribo, mina ngicabanga ukuthi kunginikete i-advantage because lama conditions were not the same. Ekuseni I observed lokuthi lo moya was not blowing like the way bese blowa ngawo in the afternoon, so ngicabanga ukuthi kudlala ekuseni for me it was a blessing, hence my score saba sihle kakhulu. Ngibuka phambili vele ukuthi ngidayizama kuyi-defenda, although i-golf may not be a sport longasi-predicta because ngenteka ukuthi nango sikuhlolele sikwendele, but I'm looking forward for the next August edition ukuthi ngidakhona kuyidefenda lengomisha. Ngakulokunye, le ndzebe ibe nendlela lentsha yokulandza ibhola ngesikhathi semgodzini. Captain we-Women's Mbabane Golf Club Fisiwe Vilane uthi lena yindlela yokubambisa hulumende kuzama kuvikela kwanza kweligciwane i-coronavirus. In Mbabane Golf Club, we took a decision to make certain investments to also support or maybe to minimize the infection rate, as well as to protect our members laketako atodlala la eMbabane Golf Club. So basically they just using their clubs, they can actually take the ball out of umgodi and walk away. So there is no need for any touching in terms of hands or the pin as well, lokuthi iphume la mgodini. So our golfers are parting with the pin in, and then mabacedzako bakhona ukuthi manje ke bakhokhe ngema-clubs, bachubeke bahambe. So their hands are kept clean at all times. Indzebe ye-Eswatini Rural Insurance Corporation Monthly Mug yenyanga yengci kubhekeke ukuthi icale masinyane kule nyanga yenyoni. Etindzabeni te-Eswatini TV News, kubika Temalanga Endlamini na Fabrice Musonera eMbabane. Inhlangano leyengamele kudlalisa umdlalo webhola eAfrika iCAF ithi itawesekela ngato tonke tindlela live leGibhithe ukuthi litfole inkomishi yendzebe yeAfcon leyalahleka kulela live ngalesihlanu evikini leliphelile. Inhlangano lengamele ukudlalisa umdlalo webhola eAfrika iCAF ithi itawusekela ngato tonke tindlela live leGibhithe ukuthi lithole inkomishi yendzebe yeAfcon lilahleke kulela live ngalesihlanu evikini leliphelile. Le nkomishi kuthiwa inyamalele kulelinye lemagumbi lapho khona kugcinwa khona tinkomishi kulela live. Ngekusho kwaloke waba lisekela lamengameli wenhlangano lengamele ukudlalisa umdlalo webhola eveni leGibhithe Ahmed Jobeir, lenkomishi liyaphakamiswa kathathu ngilo lelive leGibhithe eminyakeni wa-2006, 2008 kanye-ke na-2010. Lenhlangano beyifisileke ukuthi nakulungile lenkomishi beyitawufakwa emsamo walela live. Kwanyalo-ke lelive selicalela uphenyo lokubuka ukuthi ingabe kwendekeni ngalenkomishi ide inyamalale lapho igcinwa khona. Kanti lokuqhamuka emidlalweni wema-UEFA League Nations DT, umdlalo welive laseSpain loqhamuka eveni lase-Guinea-Bissau Ansu Fati loneminyaka lengu-17 sewushayela igoli lakhe lokuqala kuleli khethelo lelive laseSpain ngesikhathi live laseSpain lishaya i-Ukraine ngamagoli lamane ecanzeni. Ligoli laFati-ke limende ukuthi abe ngumdlali lomncane emlandweni waleli khethelo lokhonileke kushaya ligoli. Fati uphethe lomunye noma ke uphethe lomunye umlando wekuba ngumdlali lomncane wekushaya ligoli emidlalweni ye-UEFA Champions League, aphindze abe nomlando lofanako emidlalweni ye-La Liga. Umdlali lohamba embili emhlabeni emidlalweni wemphebeto Novak Djokovic sewuphumile emidlalweni ye-US Open yalonyaka kulandzela ukuthi ashaye lijaji lale midlalo ngelibhola emidlalweni wakhe ngesikhathi adlala na Pablo Carreno waseveni laseSpain. Djokovic ke ube sewuyaxolisa kuleli jaji kanti xolisa nakubo bonke ke labaphethe le midlalo ye-tennis. Etindzabeni temidlalo ngengiyani Msebe, umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera, tithombe tichamuka ka-France 24, DW kanye-ke na VOA. Maswati lamahle tingako tindzaba temidlalo besiniphathele tona kulesikhathi. Siyabonga kakhulu Nelly, maybe singaphuma sibukena na indzaba yekulahleka kwayo indzebe ye-AFCON. Uthi ngabe kwendeke njani Nelly lokho? Samukwanyalo njengoba sivile ukuthi kusaphenywa kusede lokungathi lokuqinile lokuconcrete lokuvakele, kepha ke lokusolakala ngitawugcizelela lokuthi kusasolakala ukuthi mhlawumbe le ndzebe beyibekwe naletinye tintfo letimcoka kulela live, so kwathi nabathatha labo labathethe bathatha nanayo, kepha ke njengoba kuyindzaba lechubekayo ngicanga ukuthi sitawuva nembukeli simlethele ekhaya ukuthi mbamba kwendekeni. Siyabonga kakhulu Nelly. Malanga lamahle besilethe tona tindzaba tasemini, siyathemba sinithokote kakhulu kuhlasana nathi. Cibekane nibe nelilanga landiphethe lelimnanzi, nisale kahle.